Cela sicimeteni. Babe wethu loyingcwele sonkosi yethu Jesu Kristu losezulwini. Wena lowawukhona mdali welizulu nemhlaba kungakabi khona konke emhlabeni. Emakherubhi nemaserafa advumisa wena athi uyingcwele uyingcwele. Babe wethu lonemandla onke ngiyasondzela emini yantsambama. Ngitana nali vele emaSwati Nkosi etandleni takho. Lokwaba kuhle kuwe kutsi singaba sive semaSwati. Babe siyathandaza egameni nasegazini likaJesu. Sita netifundza tonkhe talelive lakaNgwane. Sita naHhohho, sita neShiselo, sita naManzini, sita neLubombo. Babe wetfu longcwele umuhle Nkosi yenkhatimulo uyakhatimula. Ukhatimula ngebungcwele bakho. Sita nemabandla lakabukele bukhosi betfu kulelive lemaSwati. Sita netindlu totimbili tephalamende. Sita na Prime Minister Nkulunkulu wetfu lonemandla onkhe. Sita nema-forces onkhe lakakhona kulelive lemaSwati. Sita nemasotsha, sita nemaphoyisa, sita nemawada, sita nebeticishamlilo. Sithi bayethe Nkosi yasezulwini lelive lemaSwati Nkulunkulu wetfu lonemandla onkhe sithandazela kuthula lokwendlula kuqondza konke sithandazela ingati yakho babe kutsi ayigobhote etindzaweni tonkhe talelive sita netigodlo tonkhe letikhona kulelive lemaSwati sithi babe wetfu lohlele emfihlakalweni akungabikho sitha lesingathi sifuna kujikijela litshe kuletigodlo siyatibiyela babe ngengati yaJesu Kristu ingati lengaphelelwa ngemandla babe wetfu longcwele siyathandaza egameni likaJesu sita nanangumkhosi lotako weindependence la khona sisive semaSwati sathola inkhululeko kule minyaka Nkosi lengu-58 Babe wetfu longcwele siyathandaza egameni likaJesu sifike la khona kule minyaka le ngoba bowukhona wena njengenkosi yemakhosi akukabi kuhlakanipha Nkosi babe siyathandaza egameni nasegazini likaJesu Kristu sita nanangu umkhosi wa 4040 la khona lo mutse wetfu athatha kule kuba kulesihlalo uNkulunkulu wetfu longcwele babe sesiyathandaza ngegama likaJesu Kristu sibiyela tonke tindzawo talelive sibiyela onkhe emakona lelive babe sithi wena wedwa Nkosi yasezulwini sithandazela impumelelo akukho nakunye Nkosi lokungamelana nalomsebenzi lona Babe siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sitana nalusuku lwekutalwa kwayo inkosi yethu uNkulunkulu wethu lonemandla onke babele kwaba kuhle kuwe kutsi kuleli ve letfu lemaSwati sitalelwe lenkosi lekhona uNkulunkulu wethu lonemandla onke yakhonjwa ngumuno wakho babe wethu losezulwini Siyatibongela Nkosi yemakhosi kutsi kube namhlekazi lwasivetela yona. Babe wetfu lonemandla onke siyathandaza egameni nasegazini likaJesu. Sithandazela babe lokuthula kuyo yonke lemisebenzi yalelive uNkulunkulu wetfu lonemandla onke. Ingani wena babe utsite kubafunzi bakho awubashiyi bodvwa kodvwa ubashiya nekuthula. Babe siyakwemukela lokuthula kulelive lemaSwati. Siyathandaza Nkulunkulu wethu lonemandla onke. Sisondzela nawe makhosi ethu embi kwakho babe. Sita naye lomudze wemaSwati Nkosi simethwele. Simcithe ensenzeni yesandla sakho babe wethu longcwele. Kanye naye mhlekazi uNkulunkulu wethu lonemandla onke sibacithe ensenzeni yesandla sakho babe sithandazela impilo babe wethu lonemandla onke nasemtimbeni babe kuthi baphe yona baphile nkosi kucicime basalihola lelive lemaSwati babe sithandazela lenhlakanipho nkosi lwayipha inkosi Solomoni siyakubona babe bayakwesaba uNkulunkulu wethu lonemandla onke. Kuyawutfobisa umoya wetfu njengemaswati kuba nemakhosi lanjengabo. Babe basahamba nasetindzaweni labahamba khona baphanzela emaSwati Nkulunkulu wetfu lonemandla onkhe bahambe phansi Nkosi bahambe nasetulu emoyeni babe siyathandaza ngegama likaJesu kuthi ingati yakho baba ihlale ibavikele njalo sandla sakho Nkosi semusa sihlale sisetikwabo babe njalo njalo sitakubonga Nkosi thina njengesive semaSwati nasendlula kuyo yonke lemikhosi lena letako ngoba kunekuthula Nkosi yonke ibe impumelelo siyayemukela babele impumelelo ukuthi sekwentekile sikubonile Nkosi nasemsebentini lendlulile sikucelile babe sisive sakho semaSwati wavela babe nkulunkulu wayenta yaba impumelelo ingani wena Nkosi uthite evini lakho sive sakho nasithithoba wena uyawuva usezulwini lakho siyakubonga babe namhlanje sihamba egameni likaJesu sesiyayemukela impumelelo yako konke ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha amen Nkosi Ndlovukazi Hlekazi Nkosi Ndlovukazi.